wasallam ade almen islamic ministry komme duha ko es egaram bare migeneste program kimi miwagoto miskittauga jamaatuga namaz kuru huttalefa wati ekama gule gotun amrayituna beenum wana muhim malumatak genisumataga geneste program miyadaki mi hukuru duwas almen divehi rajyega zamanu sude komme hafta ko hukuru duwas miyanani koromunga hendamwes covid nawara noni corona virus guligen hukuru namatuge jamaay miwani waguti goto huttalefa enkamu mi haftaga miyeduge mi program ga almen genesteni hukuru duwaga hukuruga jamaay netijjekamuga wana dengamal qur'an kinetto mi program genesteni alon ismail afra wana ekiga mi program mi bari wada ganwani sheikh ali zahir adi sheikh mamun adi sheikh fikri berabe fons program marhaba ingat ade mi miedu mi hukuru duwas ehnambes hukuruga jamaay miwani huttalefa adi corona virus guligen hukuruga jamaay huttalefa watiwe mi ehnambes ehn rajashuga hukuru eba kuramunde ehn kamuga wairuga malega maale vidimale mi hulumale men huttalefa den mihalatuga kihinetto awmen amal quran shahza ade bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd mi hukuruge jamaa ei hagigatuga mi waram muhim jamaat hukur namadaki ekama algon me waraboda barwala dinu waraboda barwala wafuwa kam ennames uzurigge sababu hukuruge jamaat nukurve halate meduveri vijju kama wani nama algon me mijehni eduwahigge menduru namaduge hataru rakwa furihama kora emvima miyadu dive rajyega mahalaya adi hulu mahalaya mi vilingiri himene gotak mi adi resort tavesi himene gota hukurge jaman nubava gota kandeli fawa halatuga algon men jeheni menduru namaduge hataru rakwa furihama kora aden awna veterane hukuru namadu awmen kom mi dive rajye gama komme hafta gus kurom denas miwagutu halat dima niya kori gotum bivani hutta de awna hitangarani hukuru namad ke muslimun kiha warege kiha muhim namad to shay bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ade awmen muslimun hafta ge eiduge gotuga islam denuga bayan korwa fam hukuru do hoga wahaka em hukuru duwahuge emme muhim ekkame gotuga Allah subhanahu wa ta'ala arumena kandalu wa fami wani hukuru duwahuge mendur wagutuga mikureve mendur hukuru namadu wagutuge terega deve nasihatuge baskole en arun khutba emi kiyani emme nasihatuge baskole ivumayeku huriha muslim takun ettanaka jamaave Allahuge ekkawantaka mi bimmatiga qaim kurumattaka kuranjehe kantattake shiar faalo kurun ekkawantaka muga shiar faalo kuruma adi dua kuruma wagutkole mi heda kurani ehme e wagutkolu armenna mi dinuga devwafa mi oti hagigatuga mi armen balalaf kamugane benge ehen din takuga misalaka mi bawalwa ehen din takuga terega amal kuramanda gotuga terega hafta banduge gotuga eki din takuga men eki duwasta misalaka mi hukuru dos armen huriya muslim takunnan onna hinduga yahudin mihunge hafta banduge dostu gotuga fahaga mi korani honhiru dos nasarain fahaga mi korani adita dos එහෙම ඒගොතුන් අරුමෙන්න මුස්ලිමුන්නම් ඔන්න හෆ්තා බන්දුගේ ඊද දුවහුගේ බරකා ලිබිගතු මට්ටක අරුමෙන්න එමෙන්දුරු වගතුගේ ෆෑදා ලිබිගතුන් මත හුකුරු වගතුගේ ෆෑදා ලිබිගතුමකි ඒ සුන්නතුගේ අරුමෙන්න බාරු අලුවාෆා කමෙන් අදි ඉස්ලාම් දිනුගේ නුහනු බොඩ බාරු අලුවාෆා කමෙ ගතුගේ කන් අරුමෙන්න ෆෙන්නා ඔති එමෙ ගොත බලාරුග හුකුරුගේ ජමාතකි හගීගතුගේ වරම් මුහිම්ම ජමාතේ එයා ගුලිෆහුරි බෑවරු දරුමතක සවාබ්තක වාහකවෙස් සුන්නතුගේ බයන් කරවාෆාවේ ade mi hukuru namad mi wajib uma behe gotun den almenna olumen arafen onnan ehnam bes mihar mewati halaten medwerefa ehem vejikamuga wanama mi hukuru namad wajib wani comeback to she fikri adami ave shakana mi de sheikhan ishara kuri fadan hukuru dua ki mavegama dua adi mi fada halatek ganama mendur namad kuruma me to sheikh alizar ishara kuri fadan kam alon menna mi hukuru ge fiqh hukuru namada be fiqh balafinama mioti komme baligwe bodi salamatun huri muslimun tere firihen takunna rashuga gambe tibi firihen takunna wajibegam wa namade hukuru namada ke gotun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam gadu riwayegam be rawahul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin hukuru namada diumaki baligwe fa komme mihe gamacha wajibegam wa kamakke komme firihen naka
hukur namaz wajib bege me gotum bada rono nama mihadatu kalon program ganes de tiya ko fa kollana elmare bayan ko dewabe hukuru namadu wajib bege mani firenu na kamuga wi hindu hukuru namadu wajib nuwa faratoge terega anhenunna balihadu gawami unna musafirunna kudakudinna adi emiyuge hukumuga gawami hu bes figu fetoge bor bayan koraba hukuru namadu wajib bege nuwa faratoge terega ehme malona me dakkane mihadatuge wahaka mihadatuga balihal bali madukame muli muttama feturidane kan kashaware fawa halate me ehme danne kureng ettaga waanagen alon menne engegen ghabat dawa korane kino hen names kauntoga kan hinga got ami bali feture munda pattern eba fene engeto ehme ma mihadatuga hukuru namadu miskituga gam koro mewani male sarhaduga miskittoga adi resort toga medukanda ala fengeto nama miyako alon me mikama tamamam wajib wa ka engegen de hukuru namadu wajibumge figuha gule gutum badale arsei tega tibe angen nunna kudakudinna balihadu gawami ha musafir daturu verinnasha hukur wajib gan ade mihunge hukum gawami hun nabes hukur wajib gan eme malon men naki miedu alon men dawlatuge faratun hukuru kurun huttuwa fa waki sarade go etu otuma kiyama ege teriya e bami teren alon wadegen dana den ekama ko hukuru duwahuge makkama hukuru duga koreven huri heokantattan alon men nakan adis hus hud ane ekan hureves nele enge te kan kamanga alon men samal wanjane ge misale ge gotuga hukuru duga duai jab koreve khasa waguten ebowe e wagutaki ama gina elmeren boravela wagotuga asur namada fahoge wagotu enge hame goto hukuru duwa ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam wajja salawat kiyam gina kurma wani amuru kuraba fehme mikan kama ki hukuru namada alon man nudonu kam ganas kureven huri kan kan denga malonu me ko dannawalam berenu wani mifada amure alon men dawatu ko faratun nerum alon men na ki hukuru wajib nuwami ge hukuma badege midani em alon men den gadakamun hukuru kura miskiten hodan diumen nenge midandologa mihun berannu kume evve olu manavege midane hemi meyave sab khilafe gende den adimi alona ma ka kurukodon dannawan mi emme mavege wa haram fulu huri bimuga ve sama medu mikam hungam dan mi fada inge to alono me rega ves khabar ta baladi roga masjidun nabawi ga ve sama mi etere wade hukuru kuru mi wani mi waguta madu kolla fega imama adi bay mi hun ekane kuruma ko beerugo en hussara haduga masjidun nabawi ga hukuru kuren ekamo ko eya ekko ane Saudi gehen huriha miskitega hukuru kurumi wagutoni madu jasala fe Saudi adi Iran ge swara boda feture munde benge to roga mi mineta ko miya kumarwa kame salona demega khabara ga fenun Allah anone ga hagigate kame ha boda bali feture gende ehmema alugon menna ki mi dondiwaluga alunoga waha ko khulasa ki e bali haluga wa mi hunna en hukumek ga tibi bay bayyakun salame bumattaka alon me alafa fiolaka wa tibe alon menga machaka wajib gana nuwe medu hukuru namada diu menga tehmema eka badu galon men noti medu fardu namada mendur namadu kurun hukur gadiga firihanu kuda bodu anghem huriya be fulum singeto den almenda miar haborta dema medani mi Italy wilayatu ges wara bar mai do jegge mi bali fetore mu daka ma adi China mi bali fortan fenifo wani henna mas China wori gina mi har Italy wilayatu ga mi hunta wani maron dani maron the almenda mi habar dibenge de demme shay vidalo he masjid nabawi ga sadi haram ga jamaatu ga namaz dhar nukura wa kan dive rajya ga male bilmal hulmal ga namade mi nukura gotan mi wani start ministry hawi sab ehme jikam ga warnam e amra hilafa misala ga bay ko hukur kurakam ga warnam e kihawarage kamitto e kura mi hagigatuga mi egotan angawa obba ingeta mi dawlatuge faratu maslahat ifettu mattaka deen elmuwaringe mashwarage matin me nimma nimmumen ei aam maslahat hima koru mattaka nimma emmenge salamata rakkaterika mattaka nimma ehma e nimmuman hagigatu kama on gabu kuragotuga komme hemves me emmen vesama tabawanje ngeda endemme ko me shafikuri faaha korevi me wahakage terega war muhimmu nukutaenge baade mi nama hukuruge jamaa wajib nuwa faratta ege teregama mi ilmuwaringe bayan kurabwa hukuruge jamaa wajib wani kombe akatto ingeto e bayan kura kurmuge terege war faaha kurabwa kuladana kan dibigen wa mi ingeto
එහෙම වීම මේ මිෆද උසුරුවරි حالتෙග්ග මේ අස්තුගා මේ අල්ගොන් මෙන් හුකුරුගේ ජමාතන් හාසිරු නුවවේ حالتුග තිබේ මීහුම් මේ වන්නනී උසුරුවරින්ගේ කැටගරියෙන් අස්තුගා කුලදානක නැති අල්ගොන් මෙන්න එයි මිෆද බොඩු නුරක්කාතර කමෙක් ආම්මෝ වබායි ෆෙතුරිෆවා දුවස් වරෙග්ග සලාමත රක්කාතර කම ගොතුන් අලංජේ ෆියවලතන් අලා ඉරුග හුකුරුගේ ජමාතන් හාසිරු වෙන්නේ නැතුනීමා ඒ ඉරුන් හිසාබුන් අල්ගොන් මෙන් උසුරුවරින් නබි ඒක එක්ගොතකවස් අල්ගොන් මෙන්ගේ විස්නුන් ගොස්ගෙන් නොවානේ algonda kabul kurave gotuga mige sabon me hokurduge makkan gelduniye huriha sawab pole gelduniye huriha kamen ehennen non irad kurviya me algon men gadave salamatun tibegen hukuruge jamaen hama me rangala kuramum yanne dive rajyeke ehennam wes baki wagut polaka baki halate medver wima me dawlatuge faratun angawafa ewa engewon ei astuwa ma algon men emmen lulumbolun kabul kuranje he kame demige faha kollen jeni faharigga be fulegge horidane amilla khiyalan wa ta'milla visnum fule faharigga mi emme rangalu gitton wa tanunto ehen ekkam gavies dawlatuge faratun ammuko mujtamage maslahatu rakkatari kurumattaka migota nimma nimmun ei shariyata khilaf nuwa nimmun kam wairu gadi amdu eya huriha be fulun ves bolama tabawanje ana bangi go miskita gos wakin jamaen wakin kollata inge den gos miskitan ekala ennumoge beenon eba gelligen deba egotun hama bay miskitta kan hama wanummana kuranje hisaba mihun eba gine aslu mi fursatuga ettanaka jamawe mihun ekivumum mi roga feturede body mihage nevage terega honna droplets kula mi fadate kamu mi feture nehwema waki radius එක මියා කෑරෙනුම මියා සුර්ෂාද විදන ඒගතරෙන් එකම මගු ෆේ කොද්ද කංකම් මනා කුරුම තෙරග මෙන්න මිස්කින් මනා කුරුන් දැන් දෙම ෂාදි zahir ඉෂාරා කුරි ෆද බේ බේෆලුන්ගේ අමිල්ලා අනු රාවයන්ගේ බහුරේ නොත නුතනවස් වේබ මිස්කිතුගේ ජමාය වගුති ගොතුම් මෙදු කණ්ඩාල් හුකුරු වගුති ගොතුම් හුට්ටාලු එහෙම නුතනවස් මොන තෙරග අමිල්ලයන් එබ ගෙනවේ බයික් කාල ෆිගෝත මිසාක අදිවස් රෙස්ටෝරන්ට් මනේ නුකුරේ විහාරතේ සදී සුළුවා කියනනේ එහෙම විස්කිත්තන් හේ මොකක්ද මනා කරන අලොන් වන්න සම වරබ්බඩ අලොනම කුරිදුක ප්‍රෝග්‍රෑම් සාකර අලොන් මගේ හිත වර තදුවා කම ඉංග අලොන් මගේ හි රුහේ කම නොමිකි මස්ජිදුල් හරම් ඩිස්ඉන්ෆෙක්ට් කරන් මුලිතම් හුස්වගෙන් දිය මන්සර් ෆෙනොම සම හුරියා මුස්ලිම් ගොදොන් කම කරුණ හිදිගෙන ඉංග තහෙම අලොන් මෙන් උෆල් තිබෙගෙන නෝ මෙදු හුකුරු නමාද මාදේ සරදු හුකුරු නමාදු මෙදු කණ්ඩාලා ඔතුමේ බුණුමුන් එකම එවාක දක්ව මිදනේ කී අලොන් මෙන් වෙස් එකම මෙදු ගහම කම්බඩුවා එකමකු මේ හාදත රියාය කොකරුම් දකම එවීම අලොනුගේ හිතුන් අලොන් මෙන් නම් ඔය ගොතකි මේ සරකාරගේ මිකද මතේරේ අංගුම්මකන් හම තබාම ඒගෙන් බේරුන් අලොන් මෙන් ජමාවාන් වෙජ්ජනම මීගේ ෆෑදා ගෙල්ලිගෙන් දේවනක ඉස්ලාමී උම්මතුග උකුරු ශරෝ කුරවුණු සබබ් ඉංගේත උකුරු ශරෝ කුරවුණි ඉජ්තිමායි ගුළුමෙගේ ගොතුග ඒ උකුරු ජුම්ආ මිනන්නගනිවස් ජමාඅතුගේ මි කලිම ඉංගේත එම්මෙන් එව්වේ අලුකමුගේ ශියාර් ෆාලු කුරු ෆරුදු ෆස්නමාදගේ සෆදකම් එකම ඒ එව්වුමා මිකන් කන් ශරීයතුග කණ්ඩායලෆා සබබ්තක අලොන් මෙන් දුරුම් විස්නාදාරුගේ මුත්තමාගේ කදබද හිකම මුත්තමගේ එක්වරිකම මිකන් කමිස්තන්ගේ මෙදුගන උපුවෙත්තරිකන් දෙමෙට්ටු ඉංගේතෝ අනේ මේ ජමාතුගේ සෆක් ගුවාල හඳුගා සබ එබෝරේ බෙන් ඉබාරතෝ ලා තختلفු فتختلف قلوبكم තියබෑමියම් වකි වකි වෙගෙන් දුරු දුරු ගන්නොත් තියබ හිතා ඒකතර වකි වකි කුරව ෆානේ මිහුරියා කමස් කායම ෆමිරි එක මුත්තමගේ ලාභය බදහිකම ඉබාතකම තක මියදු අලොන මෙන් හම ඒ මුජ්තමාගේ සලාමත රක්කාතරිකම ලාභෙට්ටක ඒ නුවාමියන් ගනි සිංගතේම ශරීයතුගේ මතිවරි මක්සදකි මුත්තමගේ රක්කාතරිකම මුත්තමගේ ගුළුම මුත්තමගේ ලාභය මම්ෆා එංගත මිකංකමගේ මච්ච අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා අලුකන් ශරෝ කුර විහිදුග ඒක ඉස්තිස්නාව බයගේ හුකුමන් අලොන දාකම අලොන මිදන්න සේම අලොන මෙන් එයා ඛිලාෆ අලොන මෙන්න විස්නේ කොට කොට එංගල කුම් විස්නාෆා හුරියා කෙෆේතකස් මියුන් එබ තිබ්බේ අස්ලු කෙෆේතකන් එන් නුවාම් වෙස් මිදනේ යම නසියත් කරම අලොන හිතුන් ඒ උට්ටාලන් ජේ දඬවල ගහම හුරියා ෆිහාරතක හුරියා කෙෆේස් බන්දු කරන අලොන අඩුවෙන් ගෙන්දියා රේගා මේ අලොන මේ ගවට්ටේ ඉන්දියාගා මේ අනේ
nukume ulun ekkom mana kuran hama service kade dama ama ekko kafiu hinga engoto ege mane ke evestana kanu den Allah garamatun alon menge halata de hisaba kanu de kamokwes mi deve ishata ka dinil veri minimma nimma mikan kama farudi gotun tabawma ki farudi zimma ada kuru net adme she fikriye wahaka ga warboda faha kurwa muslimun ebba wanta bage gotu ga tiumattaka farlu namaz jamaatu ga kuru none hukuru namaz kuru mot eidu namaz kuru mi onne ehannam wes hajitaka taka mi wagutu medu khandale fangi bani den bay faratakun eba vidaluwe hukuru duwa hoge mi dharmaya sawab libatu mattaka nota duwa ijab kura wagutu e libigatu mattaka e jamaatu ga baaveru ma hewkam bode she kikada kamada ade mi kuriga mi she hasanas ko fa kurava mi hukuru duwa hoge duwa ijab kura wagut kole wakamuga den mi ege terega mi hukuruge jama imamiha mimbaran erma fo mimbaran fe madema de wagut kole kamuga ves nota mi fartama bang mi devana bangiya namada kuruma de meduga wagut kole kamuga bayam begembe hema mi bay mi adta bay arumena sama mi mihin ule ulumge terega bay farata kon hama mi ufadda suwal aronda hisab eka suwal hama aves me mi daruma libigatu mattaka timanna men misalaka geega nama wesse gota kure vidana hiye e wagutuga misalaka e wagutuga geega jamaen hadafa hukuru hama khutba kiyafa e gota kure vidana hiye ehna mes ega e gota balairuga mi mujtamoge maslahatattaka ifada kantatte e gota kurun e ki edevigem wakame kamugen nuwane den mi kame timawegen da hinduga e kamakun den alanje fiyawol elumaki evves hale garumen dekigen nuwane ein libenwa astu daruma libuma hurehek kamuga wegen dana kamuga rum balagen nuwan misalaka dannawa kamuga wani nama mi balamato misalaka mifad dandi walegga mi wudukoggen miskita hingafada miha emiha libe daruma gwa kala komme fiyawlaka enege faafe fuhevi ala komme fiyawlaka ene daruma libigen da wahaka suwaleki miharu din kihni hewani arumen visnalami Allah subhanahu wa ta'ala arumenna mi minbar kurawwa fa gotegge matiga arumen miharwes mi hifehetti maneki sababuge hifehettu eme sababuge hifehetti iruga Allah subhanahu wa ta'ala arumenna e devwamwa ajruno te devwamwa daruma Allah subhanahu wa ta'ala devwane em ekan arumen hifisaleka mayus kame note mi hinnutan uskame kenna kashenu jehene ei e halataka gulegotun arumen amal kuramba gotakan amal kuruma kiyege zata balairuga kurin amal kuri gotavure itura daruma libu magfaiwa kame kamugas bumaki ekashigem wakame sawbaki miga arumen mi halatuka arumen mihar mitiba halatuka mi badani amilla maslahata vore boda jamaatuga maslahata boda mi badani mane ki timage fushun anekaya evves kala gellume vedane fursate kiriyas fahi vedane kamakum ves rakkatere umattaka ala fiyawali gotu galumi fiyawali alani em egotu galumen hifehetun ei em edevigem wagotki eya khilafan alumen kame kura kamuga waninama ege sababun mujtamaga maslahatu gelli ege asdu oligen da daraje hinga dana kantatteke ge wahaka misalaka wakin geege gota jama hada kamuga waninama de ege daruma Allah subhanahu wa taala devwan alumen misalaka miyadu alumen mitiba halatu ge vejjiya maliya vilimaliya adi hulu maliya ge sarhad adege turun rajyege fature resort rattakuga hukuru jamaai nehedikamuga vies evagutu galumen mendur namadu kurima Allah ge rahmatun irat kurabi alumen ngam hukuru jamaatun libemwa daruma Allah subhanahu wa taala devwane em mi iman terikama e kashawarukun alumen ge hituga baavwagen tibegen sababuge hifatten alumen tibim Allah subhanahu wa taala alumen ege furihama kam mi warku devwan den mi hukuru namadu ge jamaata diumaki alumen hasako dive rajyege dive muslim war boda samalkandi war boda farwatirwa kame egoton hama hukuru do dharmya sawabuge terege behimene hukuru do jamaatuge kurikola fahukuluge diyama sawabuge minwar liber minwar kandeli fawani ehemchikamuga wanama mi wagutu mi wani maliya hulmaliya bidimaliyaga hukuruge jamai waguti gotun kura gotan hama di ehemchikamuga wanama mi fada hadategga e sawabu hodumattaka men kihinetto amal kura mi ade war muhim waafulati geto mi hagigatuge ikkama kalwan fa kolla mi fursat uzurigge sababun mi naadeve hukurge jamaatan udeve go mibi em vejjiya ves mi hewkamge doruta bandu yennon algon menna uzurigge sababun emiha ammugotege kuramun anna hewkan dattan uzurigge sababun nukureve halat medveri vejjiya Allah tabaraka wa taala ekamge furihama darume sawabe mihage bedevva ei niyatuge maccan astu hagigatuga me Allah sawab mi devwan
එහෙම මේ එබෝරි බෙන් හදිස් තක එගේ ගොතුග ආම්මු ගොතෙග්ග සාලක මේ සුන්න රෝද හිෆා සුන්න නමාදු කුරාමි හදතුරෙග්ගේ මතී ගුලෙන් හදාගේ ඒනගේ ෆුර්සත් නුලි වෙනවත නුකරවිගෙන් දා ඉරුග ඒනයන් ඒගහම එවස් උනිකමෙන් නැති සවාබු ලිබේක එමෙ ආම් උසූල කියේ මිසාලක උකුරුගේ ජමාත කුරින් අන්න මීහා එකම ෂෞගවරිකන් හුන්න මීහා එමීහායන් ඒ ෆුර්සත් මියදු උසරෙග්ගේ සවාබුන් නැතිගෙන් දියයස් එමීහා එකම ලෝභ හුරෆ එකම ෂෞගවරිකන් හුරෆා එමීහාගේ ඒග අලකමුග මෂ්ගූලුවා කම වනී නම ඒග ඉරාද කුරෙවියා එවස් කහලන තනවස් කම ඔන්නානි කම මේ ಹಾಲತು ಗ ಮಲ್ಗೊಂಡು ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲ ಬೇನು ಎಕ್ಕಮೆ ಮೀ ಗೊತ್ತ ಮೀ ಕಂಬೊಡು ಮಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮೀ ಇಸ್ಲಾಂ ಮುಜ್ತಮೋ ಅಳ್ಗೊಮೆ ತೆರೆಗೆ ಮೆಳುವ ಬೇಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಹಿಪ್ಪುಳುಗ ಹುರಿ ಈಮಾನ್ ತೆರಿಕನ್ ರಮ್ಸು ಕೊದ್ದೇಕಮ ಏನ ಮಿಸಾಲಕಂ ಹುಕುರು ನೋಣ್ಣಾ ತೀವೆ ಹುಕುರುಗ ಜಮಾನ್ ನೋಣ್ಣಾ ತಿನುವತ ನಮಾದುಗೆ ಜಮಾನ್ ಮೆದುಕೆಂಡು ನೇಮೆ ಎ ಕಂಬೊಡು ಮಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಹಿತ್ತಹುಗ ದೀನಾ ಮೆದುಗು ಲೊಯೆಬ್ಬೆ ರಮ್ಸು ಕೊದ್ದೇಕಮ ಎಹನ್ ನಮ್ವೆಸ್ ಮಸ್ಲಹತ ಅದಿ ಮಿಫಹ ಮಿ ಹಾಲತುಗ ಅಮಲ್ ಕುರಂಜೆ ಗೊತರಿಯಾ ಕುರಾಯಿರುಗ ಮಿ ಎಮ್ಮೆ ರಗಳುಗೆ ಕಮ್ಮ ಗಬ್ಬುಗಳು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಂ ಬೇನುಂ ವರ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಮೆಗೆ ಹೋಗೆ ಈ ಮಿಕಹಲ ಹಾಲತ್ ತಕೋಗ ಅಸ್ತು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಗಂ ಎಬರು ರುಜುವಾ ತೌಬಾವಾಂ ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರಾ ಹುಕುರುಗ ಜಮಾತ್ ಅಳ್ಗೊಂಮೆನ್ನ ನಾದವೆನಿ ಗೇಗ ಮುಸಲ್ಲಳ ಗೇಗ ನಮ ಸುನ್ನ ನಮಾತ ಗಿನೆ ಕುರುಮಾ ಏತೋ ನೀ ಅಲ್ಲಾಹ್ ದುಆ ಕುರುಮಾ ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರುಮಾ ಹೇ ಅಮಲುಗೆ ಮತೀಗ ಮೀಹಾ ದೆಮಿ ಹುಣ್ಣಂ ವಿ ವಗುತೇಮಿ ಮೇ ಈಮಾನ್ ತೆರಿ ಕಮ್ಗೆ ಮೇ ಈಮಾನ್ ತೆರಿ ಕಮ್ಗೆ ಮೇ ಎ ರೂಹ್ ಆಲಾ ಕುರಂ ವಿ ವಗುತು ಆಯಿಲಾ ತೆರೇಗ ಗೇ ತೆರೇಗ ಅಮಿಲ್ಲ ನಸುಗ ಮೇ ದುನಿಯಾಗ ತಂತನುಗ ಮಿ ಫೆನ್ನನಿ ಹಮ ಎ ಗೌಮ್ ತೋಗವೆಸ್ ಈಮಾನಿ ದೀನಿ ರೂಹ್ ವರ್ಗದ ಕುರಾತ ಹೇಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೇ ಗೇಗ ಮಿವಗುತ್ ತಿಬೆಂಜೆ ತಿಬುಮು ಗವೆಸ್ ಮುನಿಫೂಯ್ ಫಿಲುಮ ಅನೆಕ್ಕಮಕ ದಿಯುಮುಗ ಬದಲುಗ ಅಮ ಗುರುವಾನ್ ಕಿಯೋಮ ಹೇಯೋ ಕಂಕಮುಗ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕುಮ ಹೇಯೋ ಕಂಕಮು ಜಿಕುರು ಕುರುಮ ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರುಮ ಮಿಕಂಕಮು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೇ ಗಿನ ಕುರಂ ವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಕುರಿಮತ್ ಕುರವ್ವಾ ಮಿವಾ ಮಿ ಮುಸೀಬಾನ್ ವತ ಮಿ ಬಲಿಮಡು ಕಮುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಅರಾಗನವೆ ತೋ ಏಕಮುಂ ಅವಸ್ ಹಲ್ಲೆ ಅವಸ್ ಅವಹ ಮಿಂಜುವೆ ತೋ ಏಕಲಾಂ ಹಜರತುಗ ದೆನ್ನೆ ಎಮ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫುಳು ನವ್ವೆಸಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಇಲ್ತಿಮಾಸ್ ಕುರಂ ಬೇನು ಹುಕುರುಗೆ ಜಮಾತನ್ ನಾದವನು ಕಮುಗ ವಿಸ್ನ ಅದಿ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಫರುಲ್ ನಮಾದುಗೆ ಜಮಾತನ್ ನಾದವನು ಕಮುಗ ಇಗ್ಗುತ ಕವ್ವೆಸ್ ಗೇಗೆ ಹೇದ ಕುರ ವಗುತ ಬೇಕಾರನು ಕುರ ಇಸ್ತಿಗ್ಫಾರ್ ಕುರುಮಾ ದುಆ ಕುರುಮಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ದೆನ್ನೆವುಮಾ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯೋಮಾ ಹೇವ ಎಚ್ಚಿ ಅಡುವೆ ಹುಮಾ ಹೇವ ನಸೇಹೆನ್ ಅಡುವೆ ಹುಮಾ ಮಿಕಹಲ ಕಂಕಮುಗೆ ತೆರೆಗ ಮೀ ಅಸ್ತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಅಮ್ಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸುತ ಮುರಾಜಾ ಕೊಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಮಗನ್ ಎಂಬುರೆಂ ವಿ ವಗುತು ಅಸ್ತು ಹಗೀಗತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಏಕಲಾಂಗೆ ಉತ್ತಮ ವಾನ್ ಲಿಬೆ ವಗುತೆ ಏಕಹೇರಿ ಕೊಗ್ಗೆ ಏಗ ಗಿನ ವಗುತ್ತಕಿನ್ ಹೇದ ಕುರ ಮಿ ಲಿಬೆ ಲಿಂಬಕಿ ಮೀ ರನುಗೆ ಫುರ್ಸತೆ ಗೊತುಗ ಬಲಾಗಿನ್ ದರಿನ್ನವ್ವೆಸ್ ಹೇವ ಬಾರ್ವಳ ಹೇವ ಕಂಕಮ ವಾಗಿ ವೆರಿವೆ ಮಿಕಮ ವಗುತು ಹೇದ ಕುರಂ ವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರಾದ ಕುರವಿಯ ಅವಸ್ ಫುರ್ಸತೆಗೆ ತೆರೆಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮಿಕಮ ಸಲಾಂ ವಿವೆ ಶೇರಿಜಾರು ಭಾಗ ಫಾಕುಡೆ ಚಿತ್ರಪಲ ಮಿಹಾರ ಮಿ ಮಿಸಾಲಕ ಮಿಯದು ಅರುಮೆಂ ಮಿ ಮಾಲೆಯ ಮಿ ಹುಳು ಮಾಲೆಯ ವಿಲಿ ಮಾಲೆಯ ಸರಹದ್ದುಗಾದಿ ಏಗೆ ತರು ರಿಸಾರ್ಟ್ ಹೋಗ ಹುಕುರು ನಮಾದ ಜಮಾತುಗ ನುಕುರುಮ ನಿಮ್ಮ ಫವಾ ಹಿಂದುಗ ಮಿ ಹಮ ಮಿ ಟಿವಿಂಗ್ ಹಮ ಗ್ಯಾಮಸ್ ಹುಕುರು ಜಮಾತುಗೆ ಹುಕುರು ನಮಾದುಗೆ ಮಿ ಮಿ ಖುತುಬಾಯ ಆದಿ ಹುಕುರು ಕುರುನ್ ಅತಳು ತೆರೆ ಹೆನ್ ರಶಕ್ ಕುರಾತ್ ಮಂಜರು ದಕ್ಕಾನೆ එහෙම වෙච්ච කමුගාන අරුමෙන් හැම මේ ගේතරේග වෙශීග තිබි කමුගස් මිසායක මේ හුකුරු ජමා නුකුරා රරසෝග ගේතරේග තිබි කමුගා වියස් අරුමෙන් නම් හැම ඒ හුකුරු ජමාතක ෆෝර් කොත් දෙවේ නසීහතුග බස්කොල ඉවමුග ෆුර්සත් අල්ලාහ් රහමතුන් එබ ලිබිකෙන්දේ එහෙම වෙම අරුමෙන් අරුණ ගොරම් හැම ඉඛලාසරි එදුමෙන් එයි මියදුගේ හැම ඒ වගුත් කොලගේ තෙරේග අරුමෙන් මිසාලක මේ මෙන්දර නමාද කුරුම ෆහුගා කමුගා වියස් නුවත මේ හුකුරුගේ ಹುಕುರು ಖುತುಬಾಗೆ ವಗುತು ಖುತುಬ ಅಡುಹುಮುಗ ಗೇಗ ಅಹುಲುನ್ನಾಕಮ ವಗುತ್ ಕೊಳೆಂ ಹೇದ ಕೊಲ್ಲೊಂದೆಗೆ ಖುತುಬಾಗೆ ತೆರೆಗ ಆಮುಗತಿಗ ಹಮ ಮಿ ಖುತುಬಾಗೆ ತೆರೆಗೆ ಬಾದೆ ಮಿಫದ ಹಾಲತ್ತಕ್ಕು ಗಾರುಮೆಂ ಅಮಲ್ ತಬ್ಬಹಟ್ಟಂ ವಿ ಗೊತಾ ಅದಿ ಏಗೆ ಇತುರುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಜರತು ಗಾರುಮೆಂ ಕಂಕಮುಗ ಎದುಂ ಮಿಫದ ಹಾಲತ್ ಮಿಫದ ದಂಡಿವಳು ಗಾರುಮೆಂ ಕುರುಮ ಕಿಯುಮ ಮಿ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿ ಆಫ್ ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಅಫೇರ್ಸ್ಗೆ ಫರಾತುಂ ಬೋಯಿಂಗ್ ಅಂಗವಾಫ ಕುನುತ್ ನಾಜಿಲಾ ಕಿಯುಮುಗ ವಾಹಕ ವೆಸ್ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಾಫ ಎಮ್ ಅರುಣ ವರಪೋಟ ಹಮ ಎದುಮೆಂ ಹಮ ಗೇತೆರೆಗ ಮಿ ಜಮಾತುಗ ನಮಾದು ಕೊರವೆ ಕಮಗಸ್ ಅದಿ ಗೇತೆರೆಗ ವಕಿಂಗ್ ಎಕಹಿರಿಕೊನ್ ನಮಾದು ಕೊರಿ ಕಮ ಎಕಣಿ ನಮಾದು ಕೊರಿ ಕಮಗ ವಿಯಸ್ ಮಿದಂಡಿ ವಳುಗ ಹಮ ಮಿ ಎ ಕುನುತ್ ನಾಜಿಲಾ ಅಮಾಳೋ ಮೆ ಹಮ ಗಿನಾಂ ಕಿಯಂ ಎಬಜೆಹೆ ඒගොතම මිසාලකම ගේග වකින් කුරි කමුගාවෙස ජමාතුග කුරි කමුගා වියස් මි හිතුන් ඒ දස්වෙෆා නෙක්කමුගා වනි නම මි zamaanaki මේ ටෙක්නොලොජිගේ zamaam වීමා hama e mi namadu kuramundaru kama emme fahura kotige etidaluga hama
mi phone balagen kamugaves nota kardas kanaka print kolla baba kamugaves mi qunut nazila mi kiuma baru elun ei arun war bod ikhlas re edume hamayaku namadun beiruge ehem wagutta kugaves mi fada duata kiumati kium ginakurun ei ama war bod edevigen wakame sawbaki mi mu'minunge emme warugada hatiyare kamuga bayan ve fami onnani dua ei Allah hazratuge ikhlas re hitakun tedueri hitakun dua kurima Allah subhanahu wa taala ijaba kurawana dua kuruma astaghfar kurun gina kuri waraka mifada musibatakum mifada kandatakum balimadukum alum salam wa magfai wegen dan ema sunnatu gawe se bure kama bayan kurwa fonna mi dua taka zikurtan e bahuri dua taka zikurta kiumuga ama wagutta gina kurun ei kuran je kama demme Sheikh Ali Zahir Sfaha kurwa mi dandewalaki mi evsale galumen munfui filuma adi mi kuliwaruga harakatewge terega lawaya music mi fada kandatawge terega ulembi wagutennu den mihindenne kamuga sege maane ki minum waguttawge ekantawge ulewahake vesnu mi fada mi aromen libideve filawulte kamuga bala imtihane kamuga bala mi imtihanun aromen mi faasumatta ka masekke kurun ei hagigatuga mi fada waguttawge aromen emme boda iman terikam warugadu kurumatta ka libade filawule gotuga balagen ekan kurun ei emme devige bakamakki ade me Sheikh Ali Zahir waga fa kolli mi aromen komme dogo kuramun akame fardu first namaz jamaatan hazir adi komme hafta hukuru namaz jamaatan hazir me awon kuramun akame ekam waguti ko tom sutta jiyome ke awon war hiddati hussastage kurwe kamaka waani adi bay farata kan nokon hunna bes waran udo kamaka wegen dan misalaga miha ko hippula ara waran faana timanna geega jamaatu kan hukuru quraniye hukuru jamaan netima ega egotan ekan kureidan to shefik ade mega mi hukuru jamaa geega gam kurunga wahake alon dum kuriga wahaka an hama ishara kolla nangai ane aamuko kuramun aakame ingeto hukuru namada hama komme dak mude umuruga wattanu da hukura badane beflon eba tibbawa ehem wima mi hippulu hama jassa labbasha ingeto mega eggotaka skambode wada nuganna washe mitage hadisan isharas kuran ma nabiy sallallahu alaihi wasallam ge arihun riwayegen ve ida maridul abdu aw safara kutiba lahu mithla ma kana ya'mal muqiman sahihan Allah ga alaku ena balivejja nuata daturega wa hindu ena amuko korumun de he amal te keterega namunamad we sunne roda wes ena ekanka nukure wanama ena qaim rashuga hiwahaluga horidu korumun de he amaluga darme sabene devwane embema miham efada halate men ningedo amuko hama komme ukur namadaka hama kuriyala wadane befula kanna Allah subhanahu wa taala darme sabab devwane kam ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ni isha devaden oti ni TV bayan nama wes misaka bayin ehen rashaga kura hukur namadu medu ana TV telecast kura hinduga TV balagin jamaatu ga bayre danto hukur namada ki jamaatu ga kuram namade hemi megota TV balagin durga tibegen megota ka jamaate furi hamen nuwane hemi ma geega TV ganna khutuba duha dafa dente de hukuruga darakko en amilya nota TV gadu ve sabuharagan kurma ki wes ei jamaatu ga bare un kam ganwana hemme magega tibba be fulun ama miadu adi hukuru gadiga khutuba duha duma hukuru gadiga alukamuga madu kollebu maki masale no vai be fulun hive fa ove khutuba kiya gadiga namadu kurena kas geega tibba angem be fulun swal koraba khutuba kiya mandar mendur namadu kuran hiyogan heye kam mendur namadu kuranama mendur namadu ga wagutu jahumun hamat mendur namadu ge sunnata mendur namadu ge hatar ko ek fardu ada kurevene nemema khutuba duha de vies ade nun hiyo kam gawlu vies geega tibba be fulun nan otiyama miadu mendur namadu ge fardu hatar ko ek kurun ngato geega tibegen wakinne hukuru namade qaimen nuwana nukure vena den oti amille misalakan alonda me dini almu hasibu koge ngurima alon me ge koda bodo emmen ekkoge khutuba difa hukuru namade kure danto egota qaim korangen namade vesmu miki ngedo mi aslu hakimage faratun gaim kurve namade ilmene meduga ebohore waaka de keifa rashagga emmiskitavre ginamiskituga hukuru kura hindu ege huddves hakima gari hon liven jehena kamenge to dawdatuga farate hudd libiganna emmiskitavre ginamiskituga hogai emmen evve kura alukame gote alon manna mege misal rangala fenegen dana eidu tawga nukume musalla ga namadu kura hus bimegga me kurane vi gina baya ko ettanaka jama uma ega barwalani emme mege idikolam amal koran jefe dandiwalegga vima ennuwa sheme denna den hamaya ko gega
amille jaman hadan amille khutuba kiyagen wes hukuru namada egota nukureven engeto hukutuba devvan engileba befolo kotta segota kuruma ki ekamenno ega badulgama mendur namaduge farulu hatora ko kurun enaga machamot aden almen ama hukuru do ei uriha befolo sama aadabe korwa kame hukuru do kahf sore kiyo da maunu hitangarane hukuru ko jamaat wargina befolo hukuru ko jamaat wada ganfa kahf sore kiyo ha mad kollana di befolo tangol kuriya wada gan hukuru do kahf sore vidaluwan adu hitangarane miyadu hukuru jamaat naan kamuga wanama mi dharma sawab hodumattaka kihinetto mi kahf sore kiyo kanta misal ka kuriya kinda mi kahf sore kiyo muga hama mi sunnatun sabit begin e wagota emihako mi hukuru ileren wata hukuru duwa kahf sore kiyaaf kama wani nama mi haya en hukuru ngane hukura nure wa kama mesadis geba ade emma mi emakkan emihan hasil wonge boy ngeto ekamaka eggotaka ves hukuruge jamaai nubevumaka nek gulume ema mi hukuruge jamaan netek kamako hukuru duwahoge makkan gelligenne nuedde ngeta ema hukuru duwahaki mi duniyan irwara emme heo duwasge duwahoge gotuga nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani ema e duwahoge makkamuge terege hibene kame hukuru duwaho mi kahf sura kiyo ema kahf sura ngama kiyawamvi ge terega algol men tibe iruga meti hukurudu sukurudu kahf sura kiyo me gotan ituru hen hiyo kankas misalaka hukurudu boda bar walige wa kandattoge terega man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya salaba kiyo ge to evesama rangal demme ko sheyum fa kurabba fi anin hen dua ijab kurma goto ema evesama hiyo kame mingos bayin hadis to ebe enge sadaga kurmuge makkam vesukurudu hoga enge to em vejjama me sadaga vesalgon men hukuru duwa kuram ema hukuru duwa ge makkamuge terega imene huriha kame e bote fursat algon men ne bote hama ekani hukuruge jamaatakam miskitan evvegen hukuru namadu kurume mi waguta mi dawlatun egota kandaluma goligen marjassa defani ehin huriha kame heokamuge terega himene kamen heokamuge barakan hasil kurmuga evves hurehen evves dati kamel gomen nakanne hama kurimves kurawwamun gotan wata di middandi waluga itura ginakon heokankan algon men kurave to badam denga maawun hitangarani mi rajyagade miskittake ngadi bandu kuri kino maadekes miskittan hori hulwa miskittak bay befonna datiwarane tiwe miskittan hori hulwa fa ekala hade dimavijja kurave kala gotan alunam hitangarani mi chef kuri mi dimme alun fa kuru vijji mi gangayan ara bayye mi bayyeki adi kulunna mikala gotan mi arani misalaka ekala bali miheka miskitan aademga sabun mi kunkahala kametto misalaka hingagen dara kunkahala natijato mege mugenga ade mega mi amati mawduwa gulwala alon man bay social media manzar tam befene jamaatu ga namadu gam kore tam tim photo duruga befnon tibba hinge ehmema bay bewlon ipolara da fane hengama kore reno alon man sekama ko eves rakatere gotan nge to mi haru tim photo dure bunaindoga ebballawani kitab beflon to aneka alon men hedun tere korumattaka mi wak dakka hendoga mi wak ta adigas rangala nufora anuata emadama tarangala nulibe libada nugannawata beflon ne batibba emema ege turun mi jamaen egota duruga tandankoluga tibegen amma sofa hedumas nota miskil jamaen heduma kanne nge to emema alon dannawani alon men hifanje dini kotum mihonna anga unganna dinun tawga dini isha tawga hamaya ko alon me hifanje sihi isha tawga midan waluga midewa ka midake undan inge to sihi mahirun lafa deva miwani en numa inge to miaro mi social distancing inge to ijtimai gotum ekahirive tankole muttama nunuko maduko macha buneve gotuga china ga adi khasako wuhan ga miroga feturumunde henduga ekkoge nukutu manavegende bay khabar to alona adugunu komme gebisiyakun ekaku kommen kaana gannan jeedu gasno kutuma migotan amadu kokge miedu ingeto demane she mamune sishar ko kada emme futta miroga feturem feri gam china vure miharu ala feturem unda gam tan italy fatanta gamma ginave jenge to roga jehun men gadu miu maru ya dodis china ga mikan kofane hama mihon ge no kutuma
mi jamavuma mikan kan huttu age ingeto gada kammas mikan huttuanje halata gosenama duniya gamtoga ekan huttuwana kam miyadu mi angana alon adom dia komes gawmega egamuge board waziru mi hun ge nukuto mana ko mi ane iltimasen nun kam mi order ekkamasha mikama tanfiz koran jejena sifan fonan tanfiz korana kama bunamundata sehmema alon men Allah garamatun divehinge terega divessaka positive case nufenege to nota roga jewnu kamaka shakkuwa farata tibbas ama alon me adivene negative nota vetwediya detin duwa hegga e adadus mi fenuna adadus ituru no mide Allah garamatun alon migotuga mi hafta hama vetu kollun edeni an Malaysia ge halatu alon ma dekune ingeto khabar tago fenuna roga bunamun dia mi detin duwas den nufeni faden hama kulliya ka ginawegen nedi ega mane kadi detin duwas fanden miyaku positive nuvias adives alona madu kollange bajhe inge to meharu detin duwas wiye miyaku positive nu ehem tiwanna men ewa ma amuko mulem vigoto ulem violon nukutan kola kurin ishara bes kurin bay befulunge babune eveni kamen nu hut miveni kamen nu hut tiwanna miskinge huttan ala me dannane mikankan hutta lima den huri kankan kura befulona amilla fardi zimma darum visni wadannon je eba timanna men da nuafur magutek kam inge to diinuge ruku emme furtama alaage amal to teren hisabile namada meduga e namadu firiyen takun jamaatuga kurma anga hamiwan ekan huttan dine almerinna e visni wada gadi rajyage ekanyano duniyage ki gamta visni wada nawa hinduga denguri kankam ala kiyawa mikan timanna men qur'ana me bunumaki ei wara moya wara dera waruge visnu enge to hama mi kari wumun kimbisen ala roga jehi mikam feturigen da diumaki timage sababu muli muttama geta bayaka me roga feture nama hada bodu asnu nubaka mege machare muttama timannage sababu mi hushala devene ala mi fada program toga mi dannawani ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith surat al muslimu man salima al muslimuna min yadi wa lisani min lisani wa yadi muslimaki em muslima ana enaga ata duduga nubaka mun ana muslima kha salame fa muslima mi hadith ul ginam yanne mi dulun no tatun aniya kurma gona kurma ka alona miyadu miyadis visnani dulun no to kessage miyana kulu no tatuga bali miyege gaga nguli faunne chemmiyega keettuga sama keettijjena mis miyadis tere wadagen dana he alona menna rakka tere kan oti diinuge ishatoga hifagen adi sihi dairaga befulu medawa ishatoga hifagen alona men salamatun rakka tere kamga tibu addetin dos vejje badinu fennata hemi maden alona men me nukutas nangalona mi amillian nimman wen nimmu men nu adi ni alon mi faha kurang bede amako hukuru duha hukuru jamaat ka bayar mottaka guriya be fan shugo tibbawane enna mes maade sarhaddu ga mer hukuru ga jamaa netunima bay farata ko kayra revse be furande adi durur revse be furande ata alon fane she bunadi fananto mi wagutu mihen amal kuru mi kiha kurun rakkada ka mushaligen kada kam mi gutaka bes rangalo kamenno kariga misalaka asuga namaduge jamaata hukuruge jamaay huttuam faseha kamen nomwima hama daruri halata daruri halatu tanak boda balage mi manen hemme huttuam mi dani eda ehma miwagudu allah rahmatun adi me ehen sarhaddu tahuga hukuru kurma miskita diun muge fursat allah rahmatun adi ebu ehma me eta hukuru kure kiyafa mitanu anekka mihun etantana daturu kon etanu anekka mitana mihin hedumaki asu daturu faturu kurumaki mige zaatuga warabbodan ekakoneka ka baddalu ekakoneka ka dimave gos mi kankamuge teriya mi muli shariatuge maksada khilaf wa kamege gotu galgonda gabu kuran miharu mi gotum mi kandalani mi kule samasa kamen no mi war boda rakkateri kamege gotuga war dini kamege gotuga istimai kamege gotuga alun emmege salamata rakkateri kama gulifori kamege gotuga em wima mi gotum mi dannawa dennevun takuga asu hagigatuga ma geega tibbawage namaz kurevun ei emme rangalo gotake ege badaluga kariga kommes rashegga kurkurati ena rashag gossa e jamaatuga baari fa e taklif take nuwate undabu take nuwate ei emme mulugukam dekigen ekan kurun ei egguda kavves dini gotun algona kama gabulen nukureve algona hitun ehem befulum vesama egota ebbasu wada gannawane mi ei kurang mi wagutu rangalo kame gotuga nukan ei ege sabun me algon men emmenna kambodu miwa kanta bali ekakkaneka gaya me diumuge fursat warabboda okkame datur fatur kurumaki hasagatiga me eki kahala mihunna ves dimawanema
emme rakkater gotaki hama me geega hukuru namadu kurun ehen tantana adi hukuruge jamaate kura rashe ekkamuga vies etanak kommehen nudiyun aden ni demme waga ishara kuri hen bay farata ko ke rarasha datur kurawam gendawa hennamas hukuruge jamaata fardu namaduge jamaan hadu manafi mone hama ekene male saraddu mudde male ulumale vidimale de resort den rajye ehen rarasha hama hukuruge jamaa vis unnan adi fardu namaduge jamaa unnan misalaka miskita wadaganwa beefulun e beefulunge saftar ko mattaka no da wulu kurma kankan kihinetto gengulu ba ade mi kuriga mi she fikri fa kore wahken ama kure wahke ituru kolla farun hama mi tiye dani ei mi maliya vilimale de hulmale sarahadduga mi warak gina adadaka mi videsi masakka mi bole warak gina ne mi dannwaru gama mi miskittakan ara abadiya balaru gagana kama jumla ko dannwa kamuga wana bay miskittakan ara abadige ගෑගණක මේ ෆස්තල සින්සත් එකේ හැම විදේශي එහෙම වෙච්ච කමුගාවන මේ මිෆද දඬි වලක මේ ආරොන්ම වරබඩ මේ එදේ එදුමෙන් ඒ විදේශي මසකෙත් තෙරින්ගේ जिम्मादार වෙරින් එමින්ගේ වෙරින්ගේ ගොතුක තිබි දිවෙහින් එබේ ෆලොන් මානිකේ කන්ස්ට්‍රක්ෂන්ස් දායරාග මෑගණ්ඩ ගොතේක මේ ඔන්නනි එහෙම වෙච්චියා ඒ ෆරාත්තකුගේ ෆර්දි जिम्මා ගොතුක එබේ ෆලොන් වරබඩ මේ කුරවන් ජෙහෙ කමිකේ මිදඬි වලෝගා masakatu mihunna e bidesi masakatu mihunna e mihunna mifada kantattawga mifada haletawga amal kuramba go ittaka adi e mihunge hashiganduge tahiruka saf tahirukama adi feeramuge saf tahirukama itura samalkan dinuma eku adi ege turun mi kiriyaves mi bayya mi vedanaka shakku veda kala alametten hurikamuga wani nama sihigotun hoden je ehiterikam hoduma mi avasyagatun e waraboda samalkan den je kame e almennan hama mi alonahama reges fenunu hama mi hulmalega bay miskittawgama bidesin hama gaganakama jumla ko tibi miskitugama namadu kuratam fenunu ennames mi midannawa hen mi mifada halettakuga efada kantaka rakkateru mattaka kamabe faratakun irshatake devwafa inde irshataka tabawon e kuranjena kame den mi jumla ko आम हालत बलायरुगा मिस्कितकी आळुमे मिस्कितुगे जीनें हिफाट्टन जेतने ए मिस्कितुगे जीनें हिफेट्टु में मिदन्नवनी एनगे हशिगंडुगे ताहिरुकमा अदि फेरामुगे साफ ताहिरुकमी हुरियाकंतके हिफेट्टु बारो अला फवेदीनुगा එහෙම මේ හුකුරදායිරුගාවෙස් සුන්නතුගා බයන් කරවා ෆොන්නනි ඒනාතුගෙන් එම්මෙ සාෆු එම්මෙ මේ ආ ෆේරාමෙ ලෑගෙන් දියුම දැන් zamanusuralumenge රාජ්‍යයක ඔයින් ආදෙත්තයි හුකුරදාන් මේ waki khasa feeramen onnan amugotte gama haru mane ke umurun do sifati mi honge wara fahaje hende me seadatan e gotuga demi ove miharu sama mi efada bebe fulunge faratun hame eadata fennakam faha koreve ema hukurat diumattaka khasa feerame gengulu bana ema e feerama kiye ema hukurat dan ekani feeram beenun kuran ehem wagutege feerame beenumen kurawwan ema egotun e saftaharukan demehettun e alume kuran chekame dem wudu kurumuge wahaka isharak korevima alun hama mi fahak kollam beenun wani alumege terega hagigatuga mi wudu kurumuga farwateri wanje minwarakan farwateri nuwe hagigatuga gina be fulunaka mi khasa gotegga mi ama kuda kudinna balaruga nota furawaruga muruga kudinna balaruga mi kamugam farwa kudakam wara boda fahaga koreve den hama ehemme mi wudu kuruma fahuga den miharo mi halata guligen miskitahuga carpet tan neguma irshad take nerefai bave egaves alumen hama mi fada mi balige virus carpet ka lecchega harda fi kamugawana tan kole gina doswanden ega mi demi hunna kama ve mi fada dandi wale galon men visnala be miskituga saaf taharu kamuge terege himene misalaka wudu kollagin fentaka eku kos carpet machen erima den vedane goittakuge wahaka hame hemme misalaka miharu carpet tan nagafori tarfala lafori nota mi tashmush jahafori එහෙම විකමුගා වියස් මි අරුමෙන් හම මි ආමු حالත දියුම ෆහුගා වෙස් හම සමාල්කන් දෙන්ජේ කමිග වහකම ඉෂාරක් කරණි ඒ මිස්කිත වන්න හිඳුගා මිස්කිතුගේ සාෆ්තහරුකන් දෙමෙහෙට්ටු මට්ටක අරුමෙන් කොම්මෙ මීහෙකොස් zimma gotuga balagin ekam kurun ei arumen evesaalega dekigene nuane miskis saaf kuran musaradifa bayake batibe mihun ikan qur'ane timanna men visnan je kamen nune mi wudu qura sarahad saaf kuran miskituga masakkat mihun tibene mihun kuran je kamake timanna men kuran je kamen nune e bay fare be fene wudu koggen miskitan aragen da enduga mi faag hunna mi kilatan hama e bahore mi miskita his miskituga terege se bahore ege asar fennan ehma fentaka ko miskita wanima ege sawbun hama mi
tankole bali muskole miheku vejjiya hama faharugama notam gadafada miheku yesam khassala vettumuga furusa sam eboi ehma dem she fikres fa kore fadan alumin muslimun kamuga awanama eba jehe timaga ata duluge nubakamun ehim salam ekkodden mane ki aluminge faratun evves miheka gellume aniyaye undagule vedana huriha kamakon rakka terevun ei alume kuran jehne kame ehma mi fada halatu gaves adi mi halatu filadium am halata badalwi kamu gaves miskituga saaf tayar kon demetton alumin namad dairuga jamaata gina bayge tere da hinduga mi feeramuga saaf tayar kama hashganuga saaf tayar kama mi fada kante ei sunnatuga bayan kurwa fa mi onnani mi fiya lonu medoche kaagen jamaatan mudashe bayan kurwa fan ege sabun jamaatuga tibi ehem mihunege undagu vedana tibe hamegota misalaka mi gaaga wasnu bawun misalaka mi fennora gineru hurumga sabun gaaga wasnu baw huredan ehme je efad halatu ko hunna miha miskita daharuga ena kaarege defaratuga tibe demihunna wana undagu tima millen ihsas kollan jena hamegota fahatuga hunna miha wana undagu ihsas kollan jena mi huriya kantate ke alumen hama miskituga jamaataka dairuga samalkan den jena kantatta mi dandi walu alumen mi miskit jamaatan nudiya kamuga vies ege maane ki komme ekama samalkan nudeshake nu ei deenaki saaftaaruga iman kamuge debakul ebbakamuge be saaftaaruga bayan kurabwa ehme saaftaaruga demehettumattaka masekke kurun ei alumen hama abadus kuran jene kame maane ki waki halate medweri wima ekama khasa samalka me difa ehem waguttuga samalka nudinu eiye nu alumen kuran jeka misalaka mi halatuga mi angawanita mi ginaginan mi saboni lagen ginaginan addonnashe nikam balamato mi alumen mi fardu fasnamadu kuraruga wudu mi kurani hama ehemme mi kewmuge kurin addomuga wahaka kani migen addomuga wahaka mi kantattan alumen kuraman da hinduga mige tere alumenge mapegen wa islam dienuga mikama barapota barwalu wa fami wani ehma e barwalu wa fa wa hinduga e irshadtaku alumen hifehettumattaka masekke kurun ei mifada dandiwalegga mi kuriga mi sheikh ali zahras faha kurevi mikahale halate medweri wima alumen libigannanche emme muhim e filawalaki iman terikam warugadako alumen allah subhanahu wa taala demedu gonna gulum itura warugada kurumattaka kureve libe furusate ranuga furusatikamuga mifada furusata belum ei asluga mifada wagu tegga alumen libiganna emme muhim e filawalaki ade mi corona virus gulige maade sarahduga mi office tabis mi sarkar bandu kurawwa adi miskiduga jamaataka hukuruga jamaas mi wani cancel kurawwa den bay faratakun mi atolterege bayra mi wada gamfa wajji ei hagigate ehme jikamuga no shay vidal de fananto e faratakun mi wagutu emme boda samal kon devi kon kadate kan amuga tere e nikume komugo ulene adi miskiduga jamaataka vis daan ehen ratuge den bay faharan alumna ado ife bori bay ratuge vis kommes waraka mi tahwil kurumattaka bay gegeges bandu kor fahriwaka ehma efada farataka shay kiketo danwa ade mega ekkamaki alon men mmms mi sihi farwade sihi mahirunge ishantaka alon men tabawan jeba emme bodu kamaka emme muhimu kamaka mi gwalevani abadues addom ginaginan addom khasako addomuge guideline besmani ki adifa egotarega saboni dagen nangalan horiya ingulta unguluma adi niyafattoge kola danden unguluma mikanka ingedo ehwema mi miyadu alondan hama mi wahaka dekeve hinduga alonda fenigendani islam deenuge furihamakam alonmenge hita wadigen deba ehni mi wudu furihama kurami hage wuduge gunawanta e wuduge barakatu ke sawan dilliken hunnana kamuga ane qiyam duga egotan e sharaf ene de bana kamuga sadi sulta bar emma wudu kurma adi mi hinagatu ma mikankama deenuga warabboda baru aduwa fave hafta ko eddo maduegen hinagatu nabawi ishatoge bor ingedo adi ukuradami ha ene moluwegen moliturani hinagatu kama bor emma neme shamamune ishara kurada alon menge iman kamuge tere bes wadegen midani safta heruko adi miyadu midandi wala guligen sihi mahirunge ishataka egota alon me itora safta heruko rakka terwen jifan eme malona muslimunna wi hindu alon menge dini wajibe bes boy adi alon menge ijtimai wajibe adi alon menge salamata rakka terika sihata taka ada korenje waate bes ber mi huriya kas gulen mate me alon menge dinu gore unganna dinu ta dinu ge ishataka ga hama gagganaka eggota ingeto e safta heruko salamevu amillati mage feerama timage hashigandu toharatu mate horaganu ne namadus nukure ehme alon men abadu sama saftaru kam salam man jehna dengama taturu mi sahi
daira golu abelon datur faduru korbar ebe fulon e rakkateri wahanakam kashwar kor ameyakon ebe fulon nan ebe inge to midandi waluga mi namada alukamuge luives daturmati gama nama datur veriyaga lui kan libiganda negeterega jamu kuruma kasuru kurum ei mendur namada asuru namadu derakota kuruko adi evagutega kurum e jamu ko gasuru kurum mi daturu veriyan nonkam ganas misaka malesar hadduga masaka koraba doctor nota sihi farwade befule kamga fa balimiya ge karing e befulaka duradde nenga tugas jamaatuge namadu jamu kurven me dene fardu namadu jamu kurven inge to hemima ena evse luita de favore mi dandi waluga alonmen ebaje alonmen ge amalta dini gotun alonmen korenje kanka ungeni daskuna adi alonmen na halata medure jenama amalu qur'an gotta ungeni daskurenje heba ehni mi balihaluga ma mihas luita ke devigen weba alonama mitaga balihaluga awa mihaga wahaka minagani ರಾಜ್ಯಗ ಮರ ಗಿನಫಾರ ಬಲಿವೀಮ ಹುಂಗಾಮ ರೋಗ ಅಜ್ಜಿ ಹುಣಿಮ ನಮಾತ ಕಾಳುಕಮೆ ಫರ್ವಾ ಕೊಡಕುರೆ ಕಮಕು ಮೀ ಬಲಿ ಮೀ ರೋಗಾಗ ಮೀ ಕೋವಿಡ್ ನವಾರಾಗ ವರಗಿನಬೇಕು ದುನಿಯಾ ದೂಕರೊಮ್ಮಿದ್ದಾನೆ ಏಮಿಮ ಬಲಿ ಹಾಲುಗಮ ಮಿಹ ಏನವೆ ಬಲಿಗ ದುನಿಯಾ ದೂಕರು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಫದಕ ಮಿಂವರ್ ನುಕರ ವಶಕಂ ದಿಮಾವಿದ್ದಿನಮ ಏನೆ ಲಿಬೆ ಫಹು ಫುರ್ಸತಕೇನ ಬಲಿಗ ತೆರೆಗ ಒವ್ವ ಏನೆ ಲಿಬೆ ಫುರ್ಸತಕ ಏಮಿಮ ಗದವೆ ಸಲಾಮತು ತಿಬೆ ಹಾಲತುಗೆ ಅದಿ ಬಲಿ ಹಾಲತುಗೆ ಸಡನ್ ಮೆನ್ ಅಳುಕಮ ನಮಾದ ಅದೇನು ಅಳುಕಮ ರಕ್ಕಾತೆರು ಮಂಗ ಮಳನು ನಸಿಹತೆರು ಅದೇ ಮಾಲೋಣ ಹಿತಂಗರ ಮಿ ಹುಕುರು ದೋಸ್ವಿಮ ಹುಕುರು ಮಿ ಹುಕುರು ದೋ ಹುಕುರುಗೆ ಹುತುಬಾಡು ಹೋಕಿಸೆ ವರ ಮುಹಿಮ್ ಕಮೆ ದೆ ಗೇಗ ತಿಬ್ಬವ ಬೇಫುಳುಂ ಮೀಗೆ ಕುರಿಂ ವೆಸ್ ಮಾಲೆಗ ಮ ಹುಕುರು ಕುರವಾರು ಸಮ ಹುತುಬಾಡು ವಸ್ತವಾನೆ ಎಮೆ ಕಮ ಬೇಗತು ಶೇಕಿಗತ ವಿದಾಣ ಅದೇ ಮಿ ಹುಕುರು ಅಳವಮನ್ನ ಮಿ ಮಾಲೂಮಾಲಿ ಫವಾಗತು ಟಿವಿ ಫೋನ್ ವಾಗತು ಮೇತಿ ರಶೆಗ್ಗ ಹುಕುರು ಕುರ ಇರುಗ ಹುಕುರು ಹುತುಬಾ ಸೆಂವಿಮ මේ ama ගේ තෙරේක තිබ්බ වෑගෙන් ama මේ ෆිරහෙම් බේ ෆුලුම් වෙසන් හිම් බේ ෆුලුම් වෙස අදී මේ ama දරිම් වෙස් කෑරික බෑ තිබ්බෑගෙන් හුකුරු කුතුබා අඩුවහම කියම වර රංගලු කම වර මෑක්කම ඒ දෙන් ama නසීහතෙන් ඉබරතේ කොම්මේ හෆ්තාක ෆහරු මුස්ලිමුන්න දෙවේ නසීහතේ එහෙම ඒ නසීහෙන් මේදු ටීවී මෙදුවරිකෝ නොත රේඩියෝ මෙදුවරිකෝ අඩු එස්සෝ මකී ඒ වර බේනුන් තෙරි මුහිම්ම කමි ගොතන් අල්ගොන්ඩ දැන් මියද මේ කොරෝනා වෛරස් ගුලගේ සාෆ්තාහරු මට්ටක හම වර්ගින නැසේ දෙමු එබගින්දවා ෂේක් කීකත විදාරණ අමිල්ද සාෆ්තාහරු කමට්ටක මිවගොතු මිසි මී රජසුක තිබේ බේ මිසල්ක මාලේ සරහද් මිවණි මිහාර වකිවරක කරන්ටින් පුරයිෆා මී ඔෆිස් තවිස් පුට්ටි වල් ජමා වෙස් පුට්ටි එහෙමදි කම ගවානම අතොල තෙරේග තිබ්බවා බේෆුලුන් අදි ඉස්රාත් කුරවිය ඒ හිසාබ කන්නුදේ ඒ බේෆුලුන් නකුන්කහ කතතක තොකුරවේ ಅದೇ ಮೀ ಕಮಬೆ ಇದಾರತಕು ಹಮ ಮೀ ಇರ್ಷಾತಕ್ಕೆ ದೆವ್ವಂ ಮಿದಾನಿ ಮೀ ವಗುತುಗ ಮೀ ಕೊಂಬೆಹೆಂ ಬೇನುನ್ ಜೆಹಿಗೆ ನೂಂಗೊತಕ ರಶುಂ ಬೇರ ವಡ ನುಗತುಮ ಏ ಕೊಂಬೆಹೆಂ ಮೀ ಹಾಲತು ಮೆದುವೆರಿಫೆ ರತ್ತಕುಗ ವಾಹಕ ಕನ್ಯನ್ನು ಹಮ ಎಹೆನ್ ರತ್ತುಗ ಮುಳಿ ಜುಮ್ಲಕ ರಾಜ್ಯಗೆ ಹುರಿಹಾ ಕಂಕುಳತಕ ಆಮುಕ ದೇಫ ಇರ್ಷಾದೆ ಗೊತುಗೆ ಅತಿ ಕೊಂಬೆಹೆಂ ಕುರನ್ ಜೆಹೆ ದತುರ್ತಕೆಗ್ಗ ನೂನಿಯಾ ರಶುಂ ಬೇರ ನುದಿಯುಮ ಏ ಎಕ್ಕಂತ den anekkamaki mi kurigas ane ishare kore arun ishare kore fadangadi mi she hasan sfaha korevi mi saftaheru kamaki kommehen hama ekani waki mi fada dandiwaligga ekani kuranje kam ekkamaga nun arun balenjeni ki mane ki mi fada halata medore fona tanegge ekanya nune saftaheru kam khas samal kam den jeheni ki jumdako mi aam horiha aam diriulumuga arun men hame samal kan den jehene mihar dandiwaluga mi इरशाद तक मिसाल का मी कोतक मी हिफेटुन तक हिफेट टिफर रत्तन नून रत्तुगा वेस हम अलोमिंग एब समाल कन देंजे हम फहारुगा हम ए दतुर फतुर कुरुं ओन्नकमुगा वनिन मिसाल का मी रशकु मालें औ मा मालें एकोल दिव मी दतुर फतुर कुरुं ओन्नकमुगा वानम ए दतुर कुरी उलंदकी फहारिग हम एक फतुररिन तक नोत ए එකමුග ඒ වෛරස් කම් අලාමෙත් හුරි මිහෙ කො දතුරු කොෆර් උලන්දක වෙස් වේදානේ ෆාරෙක එහෙම ඒ උලන්දෙන් මිසාලක ඒ අලංජේ රකතිරකම ෆෙවලාලා ෆෙනෙක්කමුග වනින ෆාරුක ඒගේ සවබුන් හැම ඉතුරු ෆරාතක ඒගේ උඳගෝ වමකී නොතේ බලි අරුමකී වේදානේ ගොතෙක්කමුග වාති වේෆදකන්තක සමාල් කන් දිනු එහෙම වීම mi pad halet hu ga hama e saftaher kaman hama mi deve am irshad kan huriha be fulum wes jumla gotekka rajya ge huriha kankulateke huriha be fulum wes samal kan devon ei hama wara boda edevigem wakame mane ki mi addoma adi hashkanu ge saftaher kama adi berutere golefa emburi ge wanuma ko mi aidangala saf ko dawma fahuga adi
angaya ne fatarangala doe saaf kurun adi monu doe mi fatakanta kurun ei hama visnan jehena kame ehema efada mi kantattaka samakan denun ei hama aam muli divehi rajyan aam irshad gotuka bayan korwa fana kantaka mi irshadaka tabavon mi halatu fila diuma fahugaves awmen hama mi irshadtoge hifattan tibejja kamuga awanama kurimaguga irada kuravi awmen nan hama efada mifada mi balimadu kamegge tereng awmen hingadan horiha doroteken awmen bandu kuravi ege sababuga awmen hifetti fonnan ehme sababuga hifettun e dienuga waraboda barwolu wa kame bali vima base hodan diumuge badaluga bali jehumuge kurim bayya rakkateru matta kalanje fiolutan elun ei kuranje kame ehme base funiware kewmakasha nun furatama visnanje ni ki base nuka miha mi salamata dulhe sihhatuga horevene goitteke hodu matta ka durala masekke kurima er hagigatuga alumen dienuga bayan kurawwa famiwa adi sihhi mahir mus bayan kurawwa fawa dulhe sihhate gahurma magfahivani egota amalta behettima ade fahobe gotun shehu dannawadan kiya alon dannawane mi mahale sarahadduga hukuru namadu mi medukandala fa vi namaves mi adaki hama maavegen wa hukuru duhe misang macha iru area me hewegen wa duaki hukuru duhe adi haftage me maavegen wa duaki hukuru duhe adi hukuru duge maakam macha tan hadis ulta ke bahuri me ma hukuru duge maakan alon manna gelligen nude ama kahf sura ves kewa nabiya sallallahu alaihi wasallam cha salawaki wangina kurabash adi enu ves heo kantat timamena kurang heo kantat toga hifash alona hukuru namadan nudeve tiye kiya mayus nulava ama gega tibbawa farudun namaduko suf namadugo isfa kore sunna namatako dini alokama rakate radanashe hukuru geldigan nude adi hukuru namadu kurum aguti gotu madujassalu magulige e irshadu taka tababu me moluiturega maguta kiwes shaytur kullana awunde sama me barwala benu wani me hukuruge hutuba aduwe humasha giyegama me dini ruhu ala kurma uriya befon ve samal kan debu ingeto mi hukuruge jamaata nuata miskituge jamaata nadevunas dini ruhu warugada kon iman terikam warugada kon hiyo wahakatan adwa hiyo nasehen adwa hiyo kankam ge tere gole viha ginek kon tauba istighfar kon allah ga magan emir rujuwu ei mikada kankam me dimawani mige ebe ove algon men allah ga magan emir rujuwu mallibe fursate gotu ingeto baharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarjun ema mi atuge sebe enge bimmatiga adi kanduge me bimuga fasad ufedeni algon men kura kantoge sawamu ingeto ei algon men allah ga magan emir rujuwu mag okkame hemma ibrata nasehatuge gotum mikala kankama deterega visna fikuru hinga algon men hama allah ga magan emir rujuwu beta owa istighfar ko iman terikamuge ruhu algon men ge hittahuga algon men ge aila terega mujtamoga ala koruman huriha befunas ekaman hibwarudi ekaman nasehat terwe ekama barwalaje ei astuga balin difa'u masha ade bayya kurimati dumabes algon men nan wen emme warugada en hatiyara ki algon men ge iman terikama me algon men ge hori allah medugo onna itubara guluma yaginkan e warugada kuruma masake kurun ei ha medani wal algon kabu korat emme muhimmo ekkanta ade mi haftage mieduge program ga awun migenestini hukuru namatuge jamai du mi huttifa wati den amal qur'an gottaka behegoto ade dini elmerin awmenna miedu hukuruge jamai nitunima den amal qur'an gottaka behegoto waram muhim malumatake kenestebwa ade miedu hukuru jamai netima alukantan ada qur'an gota dharma sawab hod mattaka kurevidane kanataka behegoto waram muhim irshataken edevi adi aam saftahir kama sihi mahirun devwa saftahir komattaka devwa mi malumat adwassawa ekankama amal kurmattaka waram muhim irshataken edevengedi adi mieduge hukuru namad maliya malikari vidimale kulumale mi nonnane adi resort tawges hukuruge jamai nonnane hennambes kafu mi himma fushin hukuru namaduge jamai live ko geneste go tabone hamaje hemma huriha befulum bes hukuruge mi hutuba aduhuma ki ei waram muhim kame awon ummid kurani vi emme awas mustaqbalga awmenna jefa wa musibatan awme salam korwa mikam salam ve hukuruge jamaata bis adawi adi farlu namatuge jamaatas adawene duwahe miwar korwa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh